dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko a be Yaman le. Wo dinkiraa ɲiŋ niŋ kuu mu Araaboolu la loodulaa foloo mu jee le ti, walla n si a fo i la janjaŋo foloota ka bo i Saba le. Wo Saba dinkiraa ɲiŋ, Ala ye kuu ɲiimaa baalu le ke jee sooroo ɲiŋ bi naa wo yitandi la. I ye sooroo toolaa walla ko ŋa a fo ɲaamiŋ waati wo waati, sooroo i ye a toolaa miŋ na, niŋ i ye a je i be a toolaa la ɲiŋ kamma ka faranfansoo ke a niŋ soora doolu teema, a maŋ ke ka a fo ko i ye a toolaa miŋ na a buuɲaata le walla a maŋ buuɲaa. Wo ye a tinna ŋa siifaalu bee je, Suuratul Kaafiruuna, kaafiroolu la sooroo, Suuratul Mu'minuuna, liimaaniyaamoolu la sooroo, Suuratul Baqara, niisi musoo la sooroo, Suuratul Ankabuuti, taaliŋo la sooroo, Suuratu tondi, Suura Namli, minnu la sooroo, i ka a toolaa ɲiŋ kamma ka faranfansoo ke i teema doroŋ. Yoo, ɲiŋ foloota ɲaamiŋ, wo lemu ɲiŋ ti, Bismillahi rahmani rahim. Ŋa a foloo Ala too la, neemalaa mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, ka neema liimaaniyaamoolu ma, ate lemu duniyaa niŋ laahira neemoo tiyo ti. Alhamdulillahi, tentoo mu Ala taa le ti. Tentoo aniŋ kamali mankutoo, ko n na keebaalu ka a fasari ɲaamiŋ, fasari ɲaa ɲiimaa baa. Tentoo niŋ kamali mankutoo, lillahi, a bee mu Ala taa le ti. Mankutoolu bi jee minnu ye a loŋ ko Ala niŋ daafeŋolu ka deŋ a la, bari daafeŋolu taa ka ke naasoo le ti, bari Ala taa ka kamali le. Ala be sotoriŋ, daafeŋolu be sotoriŋ. Woto mankutoo miŋ mu sotoo ti, a be Ala ye le, a be daafeŋolu ye, bari Ala la karoo la wo be kamaliriŋ ne, bari daafeŋolu la karoo la wo maŋ tara kamaliriŋ. Baawo kiliŋ wo kiliŋ be daafeŋolu kono, a la sotoo foloo dulaa be a la, labaŋ dulaa be a la, bari Ala la karoo la, a la sotoo foloo dulaa ti jee, anduŋ labaŋ dulaa ti jee fanaŋ. Wo le ye a tinna woto kamali mankutoolu, mankutoolu minnu ye a loŋ ko i kamalita, i muumee bee mu Ala taa le ti. Alladhi, Ala lemu mansoo ti, mansoo miŋ lahu ma fi samawati wa ma fil ard, minnu be saŋolu kono aniŋ minnu be bankoo to, i muumee bee tuu, i mu ate Ala le taa ti. Feŋ wo feŋ niŋ a be saŋo le kono, feŋ wo feŋ niŋ a be bankoo to, a muumee bee mu Ala le taa ti. Adamadiŋolu ye minnu mara jee wo, walla i maŋ minnu mara jee. I ye miŋ mara jee, Ala ye hakoo dii i la ko a ye i karafa a la le, nduŋ i si i faŋo nafaa noo jee le, ko ŋa a je ɲaamiŋ. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, i si ɲiiɲaa ko Ala ɲiiɲaata i ye ɲaamiŋ. Woto minnu be saŋolu kono aniŋ bankoo to, i muumee bee mu Ala taa le ti. A ye nafaa dii, a ye yaamari miŋ na, ko n si n faŋ nafaa la jee, n ɲanta n faŋ nafaa la wo la le. Wa lahul hamdu, woto tentoo mu ate Ala taa le ti, fil akhirah, labaŋo to, wa huwa, ate Ala de, al hakimu, ate lemu kiitiilaa ti, al khabiru, lonnaa baa. Ya'lamu ma, a lonta feŋ na le, yaliju, miŋ ka duŋ, fil ardi, bankoo kono. Miŋ ka duŋ bankoo kono. Kabiriŋ sanjoo lemu, kabiriŋ minnu moolu niŋ i faata ka i saaree bankoo kono, keeɲaa wo keeɲaa, feŋ wo feŋ ka duŋ bankoo kono, ate Ala ye a loŋ ne. Wa ma, a lonta feŋ na fanaŋ, yakhruju minha, miŋ ka funti ka bo bankoo to. Wa ma, a lonta feŋ na fanaŋ, yanzilu, miŋ ka jii naŋ, minas sama, ka bo santo. Wa ma ya'ruju fiha, aniŋ miŋ ka sele ka taa santo. Miŋ ka bo santo ka naa jiŋ kaŋ Ala la neemoolu to, aniŋ a la diiri koteŋolu, a la jaraboolu, aniŋ kuu koteŋolu miŋ naa ke la moolu kaŋ, walla duniyaa kaŋ, i muumee bee ka bo ate Ala le yaa, anduŋ miŋ ka sele a kaŋ fanaŋ, baaroolu to aniŋ wo siifaalu, i muumee bee i ka sele ate Ala le kaŋ. Wa huwa, ate Ala de, rahimu, ate lemu balafaalaa baa ti, a ye balafaa soto, al-ghafuru, anduŋ a ka yamfa. A mu balafaalaa le ti, anduŋ a ka yamfa le fanaŋ. Wa qala alladhina kafaru, bari moolu minnu balanta i kaafiriyaata, wolu ka a fo le ko, la ta'tina as-sa'a, alkiyaama waatoo ti naa la, wo lemu alkiyaama luŋo maŋ taa soto la. Qul, kiilaa fo i ye ko, bala, Ŋa n kali Ala la, بلى, a be naa la le de, وربي, ŋa n kali Ala la. Alikiyaama luŋo be naa la le. ليأتينكم, alikiyaama luŋo be naa la ali kaŋ ne. عالم الغيب, Ala le mu kulloo lonnaa ti, لا يعزب عنه مثقال ذرة. Jaajee kesoo hake, feŋo miŋ dooyaata baake, feŋ te nuu la noo Ala la. Hani i ye a tara a be kolo, a be dooyaariŋ ne ko jaajee kesoo. Miŋ be في السماوات, saŋolu kono, ولا, i te nuu la noo a la fanaŋ, في الأرض, bankoo kaŋ, ولا أصغر من ذلك, miŋ dooyaata feŋ ti jaajee kesoo ɲiŋ ti, a buka nuu noo Ala la, ولا أكبر, feŋ ti jee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata jaajee kesoo ti, niŋ a si nuu noo Ala la, a muumee bee, إلا في كتاب مبين, fo a ye tara kitaaboo to miŋ ye a loŋ ko a be bankeriŋ. Mansa Tallaa ka a la nooroo yitandi sotofeŋolu muumee bee la, miŋ duniyaa muumee bee kono tu, feŋ wo feŋ bi jee, a muumee bee be londiŋ ate Ala bulu le. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ala a ko moolu minnu liimaaniyaata, i ye kuu ɲiimaa ke, a ko a be wolu joo la le i la wo baaroo kaŋ. أولئك, wo moolu de, لهم مغفرة, yanfa baa be wolu le ye, a be i la junuboolu kafari la, ورزق كريم, aniŋ harijee buuɲaariŋo be wolu le ye. Niŋ ɲiŋ duniyaa kono, niŋ Ala ko harijee, wo le mu harijee sababoo, a ka wo le sindi n na. Laakira kono ŋa katoolu minnu ke jaŋ, wo bi naa ke la n ɲe harijee ti, Ala ye miŋ parendi n ɲe siniŋ alikiyaama. والذين سعوا في آياتنا معاجزين. Minnu ka kata ka taa nte Ala la aayoolu kono puru ɲiŋ kamma ka korendiroo ke, ka kuu mani laa Ala la aayoolu kaŋ, أولئك, Ala ko wolu de, لهم عذاب من رجز أليم. Yankankatoo be wolu le ye ka bo ɲewuŋo bala miŋ be dimindiŋ. Yankankatoo niŋ i ye a noonoo fo i ye, doo bi jee wo to i ka a faham noo le. Bari yankankatoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ a noonoo fo i ye, bari i ye a la jawuyaa le fo i ye, wo le mu yankankatoo ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo te lafi la a faham la noo a la ɲiŋ duniyaa kono. Bari wo le na Ala ye ɲiŋ toolaa ko, لهم عذاب, yankankatoo le be i ye, من رجز أليم, ka bo ɲewuŋo bala miŋ be dimindiŋ baake. ويرى الذين أوتوا الكتاب، أوتوا العلم, londoo diita moolu minnu la, minnu ye londoo dii minnu la, الذي, wolu le ka jeeroo ke, الذي, feŋ na, أنزل إليك من ربك, miŋ naata ite Muhammadu kaŋ ka bo i Maarii bala, هو الحق, ko wo le mu tooɲaa ti, ويهدي, anduŋ a ka kandandiroo ke, إلى صراط العزيز الحميد, ka taa Mansoo miŋ mu noorilaa baa ti, tenturilaa baa Mansoo la siloo, a ka moolu kanda ka taa wo le kaŋ, a ka wo le yitandi. وقال الذين كفروا, minnu kaafiriyaata, wolu ka ɲiŋ ne fo ko, هل ندلكم على رجل ينبئكم. Fo duŋ ali maŋ lafi ŋa naa kee yitandi ali la baa miŋ ka ali kibaari ka a fo ali ye ko, إذا مزقتم كل ممزق. Ko niŋ hadamadiŋolu faata, i baloolu bee dunta bankoo kono, a bee kuntuŋ kuntunta, إنكم لفي خلق جديد. Ko moo miŋ ka a fo ko niŋ wo keta ali bi naa wuli la tunkuŋ, wo le mu i ka kiilaa ɲiimaa le coodi jaŋ. Ko kiilaa ɲiimaa ka a fo moolu ye le ko niŋ faa keta, moolu faata fo ka baŋ, i bi naa wuli la le tunkuŋ. Itolu ka wo le fo jaŋ ko mun na n te moo yitandi la ali la miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ kuma siifaa fo. I ko افترى على الله كذبا. I ko a ye faniyaa le laa Ala kaŋ, أم به جنة, walla fo ɲaamaatooyaa le be a la. Itolu balannaalu le ka ɲiŋ fo kiilaa ɲiimaa ye de. بل الذين لا يؤمنون بالآخرة. Bari moolu minnu maŋ liimaaniyaa, i maŋ toŋondi laakhira la, i maŋ soŋ a la, في العذاب, wolu le be yankankatoo kono, والضلال البعيد, aniŋ filibanteyaa miŋ be janfariŋ tooɲaa la. أفلم يروا, fo duŋ i maŋ korosiroo ke niŋ i naa jiibeeroo ke, إلى ما بين أيديهم، إلى ما بين أيديهم, feŋolu la minnu be i ɲaato, وما, aniŋ feŋolu, خلفهم, miŋ be i kooma la, من السماء, kabiriŋ santo, والأرض, aniŋ bankoo to, fo i maŋ wolu muumee bee jiibee baŋ? Ali ye ali karawolu jiibee, ali ye santo jiibee, ali ye duuma jiibee, ali ye Ala la daafeŋolu jiibee. إن نشأ, niŋ a diyaata nte Ala ye nuŋ, نخسف بهم الأرض, n be bankoo tuunendi le i fee de, bankoo, i be duŋ na bankoo koto, bankoo ye kuntu, i bee ye duŋ a kono. أو نسقط عليهم كسفا, walla n si kuntundaŋ fayi boyi i kaŋ noo le fanaŋ, من السماء, ka bo santo. إن في ذلك لآية, taasiri baa le be wo to, لكل عبد منيب, joŋo muumee bee miŋ si ke fanseyilaa ti. A be ko Ala ka coodiroo ke n ye jaŋ miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti, niŋ ŋa jiibeeroo ke duuma niŋ santo kara wo kara la, n be feŋ je la miŋ si a yitandi n na ko Ala bi jee. N be feŋ je la miŋ si a yitandi n na ko Ala la sotoo mu soto looriŋo le ti. Bari n maŋ wolu taa ŋa ne i ke wo ti, wo ye a tinna butuŋ, niŋ kuu mu ŋa n koo dii kayiroo la le, aniŋ neema baa miŋ Ala ye a parendi butuŋ, niŋ ŋa n koo dii wo la, woto silaŋ n be ɲaatiliŋ na yankankatoo niŋ tooroolu la. ولقد آتينا داود منا فضلا. Ali si ɲiŋ loŋ ko nte Ala de, ŋa fisamanteeyaa baa le dii Daawuda la. Daawuda mu annabiyomoo le ti, a mu kiilaariyaamoo le ti, a mu mansakee le ti, a mu meccitiyo le ti. Kiilaa ɲiimaa صلى الله عليه وآله Muhammad, a ko annabiyomoolu bee kono miŋ na baluwo diyaata a ye, wo le mu Annabillaahi Daawuda ti. Kaatu Daawuda, a buka feŋ domo a faŋo buloo maŋ miŋ baara. A be ko niŋ luŋo miŋ na ɲeekuwo ye a muta, niŋ a la ɲiŋ makaamoo muumee bee kaŋ de, a faŋo be dooliŋo taa la, a ye taa fayi baa kono, a ye ɲee miŋ muta, a be wo le domo la, anduŋ mansakee le mu, ko n bi naa a je le suuratu Sad, Safat, wolu maŋ a fo Safat, yoo, n bi naa a je le Ala ye miŋ fo a la kuwo to. Wo ye a tinna, a la domoroo bee ka ke a faŋo la bulu katoo le ti a ye miŋ ke. Niŋ a lafita yiridiŋo domo la, a faŋo yiroolu minnu fii, a be taa wo yiridiŋo le kati la, a naa wo domo. A nene buka domoroo ke ka bo feŋ to a faŋo jaatoo maŋ miŋ baara, wo le n kiilaa ɲiimaa ka a fo ko annabiyomoolu bee kono miŋ na domoroo diyaata ate Muhammadi ye, wo le mu Annabillaahi Daawuda ti. Daawuda, a mu tunkuŋo le ti, feŋ ko a tondi Aliyahuudoolu i la janjaŋo dinkiraa to. Kabiriŋ tumoo miŋ na i maamamaa miŋ si ke Ishaaka ti, Ishaaka diŋo naata ke Yakubu ti, Yakubu diŋolu naata janjaŋ ne ka ke diŋ 12 ti, Rawubini wolu, Jimnayman, ka taa, ka taa, ka taa fo Yusuf, Binyamin. Daawuda karoo naata ke jee karoo miŋ ye a loŋ ko a warata baake, a buuɲaata baake. Niŋ kuu mu labaŋ muluŋo lafita ke le ate le ti puru ɲiŋ kamma ka Aliyahuudoolu walla ka Annabillaahi Muusa la siloo, ka a la siloo tutu, ka a tu jee. Ala ko, ولقد آتينا داود منا فضلا. Nte Ala le ye fisamanteeyaa baa dii Daawuda la ka bo nte Ala bulu. Ŋa a fo ko fisamanteeyaa, fadl, fadl koto miŋ ti wo le mu feŋ betoo miŋ moo si i faŋo nafaa noo a la, a be laariŋ miŋ taa mu a ti a maŋ haji soto a la. I ka a fo le ko Ala la fisamanteeyaa. Ala ka a fo a ye fisamanteeyaa miŋ dii Daawuda la, a be doo fo la jee, a ko, يا جبال, hey, ite bere konkoo, أوبي معه, seyi naŋ Ala kaŋ, i ye i faŋo seyi Ala kaŋ, i niŋ Daawuda, niŋ Daawuda be siiriŋ waatoo miŋ na, a be a faŋo seyi la nte Ala kaŋ, ite fanaŋ, i si i faŋo seyi Ala kaŋ. أوبي معه. والطير, kunoolu fanaŋ, wo ɲaama i ka i faŋo seyi Ala la, i niŋ Daawuda fee niŋ tumoo miŋ na a be a la Ala too seneyandoo la. وألنا له الحديد. Daawuda, ŋa nee fooyandi a ye, wo lemu Daawuda a mu nuumoo le ti. Annabiyomoo le mu, kiilaariyaamoo le mu, mansakee le mu, a la dookuwo nuumuyaa le mu, a mu nuumoo le ti. Ala ka a fo a ye ko, maadaama ŋa nee sooneyandi i ye, أن اعمل سابغات، أن اعمل سابغات وقدر في السرد. I si kele donikoolu dadaa, sabighati, wo lemu feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i dadaa puru i si i faŋ kanta, niŋ keloo be keriŋ nee kana i duŋ. I ka a fo le ko sabighat. Wa qaddir fi sard, niŋ i be a dadaa la, i ka a la butoŋolu minnu ke a kaŋo to. A perumaa ɲiŋ, i si a dadaa kuu, a kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si baramaroo ke noo kaŋo ɲiŋ faŋo jaatoo la, anduŋ a kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a te mutaroo ke la noo, a ka tu joloŋ na waati wo waati. Wa qaddir, niŋ i ye a moyi taqdiru shay, wo lemu ka kuwo ke a ɲaama, i si a ke wo ɲaama. Wa'mal saliha, wa'malu, ali baara, saliha, kuu ɲiimaa la, inni bima ta'maluna basir, ali ka miŋ baara, nte mu a jeelaa le ti. Wa li Sulaymana riha, foɲo ŋa a kaayaa Sulaymana ye, ghuduwwuha, a la soomandaa soroo niŋ a niŋ foɲo taata soomandaa, foɲo ka a samba, wo la tariyaa be ɲaamiŋ, shahrun, a ka ke moolu la sinnataamoo kari kiliŋ wuccoo le ti. Wa rawahuha, a la muruŋo fanaŋ shahrun, a ka ke moolu la sinnataamoo kari kiliŋ wuccoo le ti. Wo lemu niŋ Suleymaani lafita taama la, Ala ye foɲo kaayaa a ye, wo foɲo ɲiŋ niŋ a siita a la basabaa kaŋ, foɲo ɲiŋ ka a cika le ka a samba, foɲo la wo samboo tariyaa miŋ a ka a ke, moolu ka taa niŋ i siŋo la kari kiliŋ, ate ka a ke walihaa doroŋ, wo lemu soomandaa doroŋ. Wulaaroo fanaŋ niŋ a be naa muruŋ na, moolu ka miŋ ke i siŋo la kari kiliŋ, ate ka wo le ke wulaara kiliŋ. Wo tumoo la ɲiŋ mu kaawakuu le ti miŋ ye a loŋ ko a warata baake, anduŋ hani bii niŋ i ye a tara moo miŋ ye a soto, i ye kaawakuu baa le soto. Bari miŋ be kiilaa ɲiimaa mantoolu bulu, wo le kaawakuyaa warata ka tambi Ala ye ɲiŋ kaawakuyaa ɲiimaa miŋ dii Annabillahi Suleymaani la. Suleymaani ka sii basoo le kaŋ, basoo miŋ ka a samba soomandaa, moolu la i la kari kiliŋ sinnataamoo, niŋ moolu be taama la, i ka kari kiliŋo miŋ ke, ate soomandaa dammaa doroŋ, a la basoo la tariyaa be wo le ɲaama. Niŋ i ye a jiibee bii, ntolu la taaraŋo, n na misaaliŋ fee ko, n na taaraŋolu, kuluntiilaalu, tereŋolu, aniŋ wo siifaalu, niŋ i ye wo niŋ moolu la sinnataamoo, moolu ka miŋ taama niŋ i siŋo la, tariyaa miŋ be i teema, a warabaata le ka tambi Suleymaani la foɲo la, bari Suleymaani taa mu kaawakuwo le ti, Ala ye miŋ dii a la, a la moolu kaŋ. Wa li Sulaymana riha, a ye foɲo kaayaa a ye, ghuduwwuha shahrun wa rawahuha shahr. A ko wa asalna lahu ayna al-qitr. N naata borindiroo ke a ye jaawalee jiiɲaa la. Wo lemu jaawalee ka a yooyindi a jiiɲaa ka a borindi a ye, a ye wo sooniyandi Suleymaani ye. Wo lemu niŋ a ye wo sooniyandi Suleymaani ye, miŋ si dadaa noo jee wo to, wo fanaŋ dadaa be sooneyaa la a ye le. Wa mina al-jinni, ŋa jiinoolu fanaŋ kaayaa a ye, man ya'malu bayna yadayhi. Jiinoolu minnu ka tara dookuwo la Suleymaani ɲaatiliŋo la bi idhni rabbihi. Ate Suleymaani maarii la duɲoo kaŋ, wo lemu Ala la duɲoo kaŋ. Wa man yazigh minhum, niŋ wo jiinoolu kiliŋ jenketa a ye Suleymaani soosoo, an amrina, niŋ jiinoo kiliŋ wo kiliŋ jenketa a ye soosooroo ke nte Ala la kumoo la, a maŋ Suleymaani la siloo nooma, nudhiqhu min adhabi sa'ir, n ka wo nenendi sa'ir yankankatoo la. Ya'maluna lahu ma yasha'u. Wo jiinoolu miŋ diyaata Suleymaani ye, i ka wo le dadaa Suleymaani ye, i ka wo le ke Suleymaani ye. Min mahariba, miŋ si ke mihraaboolu ti. Mihraaboo wo lemu jaameŋ kono alimaamoo ka siiwoo miŋ ke, i ka a fo a ye ko mihraaboo niŋ a be kutuboo dii la. A siifaa wo siifaa, mansa la siidulaa walla kuu wo kuu miŋ be ke wo doroŋ, a siifaalu, jiinoolu ka wolu dadaa Suleymaani ye, ko ate Suleymaani lafita a la ɲaamiŋ. Wa tamathila, aniŋ misaaliŋolu, wo lemu ka ɲiŋ qitru, ɲiŋ aynu qitri ka feŋ dadaa jee miŋ be ko moo, walla a be ko beeyaŋo, walla a be ko, i ka a fo miŋ ye ko bii, i ka a fo miŋ ye ko statue doroŋ. A lafita miŋ wo miŋ na, jiinoolu ka wo fanaŋ dadaa a ye. Wa jifanin kal jawabi, anduŋ i ka kareera baa, i ka a tondi ka fo kareeroo, a maŋ ke kareeroo ti. Wa jifanin kal jawabi, anduŋ i ka daaroo ke a ye fanaŋ, a tondi bombolu baalu la, bomboloo wo lemu i ka jiyo ke miŋ bulu, sorry, i ka jiyo ke miŋ kono. Bomboloo, nisoolu ka miŋ je, beeyaŋ koteŋolu ka miŋ je, walla feŋ wo feŋ ka miŋ je, كالجواب, i be warariŋ, i daaɲaa be kamaliriŋ. وقدور, aniŋ kareeroolu, راسيات, minnu be sabatiriŋ, ko bii moolu ka a fo, i ka toolaa miŋ fo doolu siifaa le, i ka a fo i ko jindibaloolu. اعملوا آل داود شكرا. Ali tolu Dawuda la moolu, ali baara kuu ɲiimaa la. Ali baara kuu ɲiimaa la. Dookuwo miŋ ŋa a dii, ali be a ke la, a ye ke dookuwo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ke jayiri dookuwo ti, a ye beteyaa. وقليل من عبادي الشكور. Bari nte Ala la joŋolu, a dooyaata baake minnu ka nte Ala jayi i kono. Jiinoolu be kaayaariŋ Suleymaani ye, adamadiŋolu duŋ ye a miira, moolu ko ntolu ŋa a miira ko jiinoolu ye kulloo loŋ ne. Bal jiinoo faŋo la karoo mu kulloo le ti ntolu ye, kaatu m buka i je مباشرة kene baa to. Wo ye a tinna n ka a miira ko jiinoo, miŋ bi naa la saama, a ye a loŋ ne. Anduŋ wo be faariŋ moolu kuŋ kono, ko m bi naa a je le Suratul Jinn. Tumoo miŋ na Ala ka a fo ko, إنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن. Keelu le be moolu kono minnu ka tankoo ɲiniŋ keelu la jiinoolu kono, فزادوهم رهقا, wo ye jiinoolu la kantokoleyaa warandi. Bari jiinoolu maŋ kulloo loŋ. Aduŋ ɲiŋ baluwo miŋ be a kono tentiŋ ɲiŋ duniyaa, adamadiŋo le marata a la ka tambi jiinoo la. Adamadiŋo le semboo warata jee ka tambi jiinoo la. Hani m be bii miŋ kono, jiina saatee n nene maŋ a je, jiinoolu ye saatee miŋ loo, n nene maŋ a je, kaatu i bee nte kaafiri ti. Niŋ baluwo be i bulu ko a be m bulu ɲaamiŋ, minnu mu i kono misilimoolu, n si taa wolu kontoŋ noo le, ŋa taa i la suwolu kono, ŋa i la dinkiraalu je. Hani, m buka wo ti je, because kaatu ɲiŋ duniyaa baluwo maŋ ke itolu taa ti ko ntolu taa mu ɲaamiŋ. Yoo, bari Annabillahi Suleymaani ye i mara le, ko Ala ka a yitandi jaŋ ɲaamiŋ, anduŋ i kono niŋ jiina wo jiina lafita ka jenke doroŋ, Ala si naa yankankatoo dii wo jiinoo la. Bari silaŋ niŋ ŋa a jiibee jee, i ka tara dookuwo la, Suleymaani be siiriŋ a la mansa siiraŋo kaŋ, a ye baa, dokoo be a bulu, a be tuukuriŋ miŋ na, a be i jiibee la, i be dookuwo la a ye, a ye i bula dookuwo miŋ na i be a kaŋ. A ko, فلما قضينا عليه الموت. Suleymaani be siiriŋ wo le ɲaama, kabiriŋ tumoo miŋ na saayaa waatoo siita Suleymaani na wo siidulaa to, nte Ala naata Suleymaani niyo taa. A be siiriŋ wo le ɲaama, jiinoolu be dookuwo la. فما دل على موته إلا دابة الأرض. Feŋ maŋ Suleymaani la saayaa yitandi jiinoolu la fo baabaa, baabaa miŋ ka feŋolu domo, ka tuŋolu ke dulaalu to, ka naa ka yiroolu domo ka i tiɲaa. Wo baabaa, wo le Suleymaani la saayaa yitandi jiinoolu la, a ye a ke ɲaadii le? تأكل منسأته. Baabaalu naata, a be sujuriŋ dokoo miŋ na, i ye wo le koto domo, i ye a domo, i ye a domo, kabiriŋ wo katita doroŋ, Ala ka a fo, فلما خر تبينت الجن. Kabiriŋ Suleymaani boyita doroŋ, kofuree, a bankeeta jiinoolu la karoo la, أن لو كانوا يعلمون الغيب. Ko niŋ i ye a tara nuŋ jiinoolu ye kulloo loŋ nuŋ, ما لبثوا في العذاب المهين. Tenduŋ nuŋ i te tara la wo yankankatoo kono, miŋ ye a loŋ ko a be i feeyaa la. Woto jiinoolu ko jiinoolu, i maŋ kulloo loŋ, kaatu niŋ i ye kulloo loŋ nuŋ, tenduŋ nuŋ i te tara la dookuwo la furee ye moo miŋ ye a loŋ ko a faata. I maŋ kulloo loŋ fewu. Bari moolu le ye wo miira kuŋ kono ko jiinoolu ye kulloo loŋ ne, bari Ala ko i maŋ kulloo loŋ, a noo taamaseeroo miŋ dii n na a koyita baake. لقد كان لسبإ في مساكنهم. Silaŋ sooroo toolaata dinkiraa miŋ na, a bi naa wolu la kumoo fo la jaŋ, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, Saba bii dinkiraa lemu daamiŋ ye a loŋ ko a be Yaman, wo Yaman ɲiŋ niŋ kuu mu Araaboolu la lasiloo foloo ta ka bo jee le to. Wo alihaaloo miŋ be wo dinkiraa to, Ala ka naa wo le yitandi n na jaŋ teŋ. A ko, لقد كان لسبإ في مساكنهم. N kalita ko Saba'ankoolu, i la sabati dinkiraa miŋ i be a to, آية, taamaseeri baa le bi jee. Kuu le bi jee miŋ si yitandiroo ke noo moolu la. Wo taamaseeroo doo mu ɲiŋ ti, جنتان, kunku fula, gaadini baa fula, i be warariŋ, i be ɲiiɲaariŋ. عن يمين وشمال. Gaadinoo ɲiŋ be bulubaa la karoo la aniŋ maraa la karoo la. Niŋ i ye a imagine, i faŋo ye a jiibee teŋ. Dulaalu miŋ ye a loŋ ko gaadini baa fula bi jee, Gaadinoo duŋ be miŋ na, wo le mu kunkoo miŋ ye a loŋ ko yiri kitiŋolu bi jee, yiri diŋolu bi jee, jiyolu be bori la a koto, i ka a fo wo le ko janna. Kulu min rizqi rabbikum. Alitolu Sabankoolu, ali Maarii ye harijee miŋ dii ali la, ali a domo baŋ, wo le mu ali ɲiŋ kuu ɲiimaalu miŋ ŋa a dii ali la, ali a domo. Washkuru lah, ali si jayiroo ke Ala ye. I ye a loŋ Ala, kumakaŋ kiliŋ, niŋ i ye a fo ate Ala ye tiloo kono, jayiroo kaŋ, wo ye i wasa i la tiloo muumee bee to, i niŋ Ala la kamfaa te laa la. Wo le mu ka a fo ko alhamdulillah, tentoo mu Ala taa le ti. Niŋ soomandaa i wulita fo wulaaroo, i ye kayira kuwo miŋ muumee bee soto, i ko alhamdulillah, tentoo mu Ala taa le ti. Bari hani fee i maŋ kayiroo soto, i ye a soto le, kaatu miŋ ne bi jee, a si i niyo taa noo le. Bari maadaama a maŋ i niyo taa, woto alhamdulillah, Ala tentoo, a fo alhamdulillah, tentoo mu Ala taa le ti. Ala ka a fo i ye jaŋ ko, washkuru lah, ali jayiroo ke Ala ye. Kuu la a ye miŋ dii ali la. Baldatun tayyiba, ali saatee miŋ, a be a la kumoo fo kaŋ jaŋ teŋ, saatee bete baa, ali be baluwo ke kaŋ wo le to, wa rabbun, Maarii be ali bulu fanaŋ, ghafur, miŋ mu kafarilaa baa ti. Silaŋ maadaama harijee dii ali la, woto ali a jayi doroŋ. Fa a'radu, bari ɲiŋ fota i naata i koo dii, i maŋ soŋ ka Ala jayi. Fa arsalna alayhim saylal arimi. Dinkiraa miŋ i ka a fo a ye ko Arim, dulaa le too mu jee ti. Jii baa naata, jii boro baa naata wo to, fuloo baa keta jee. Fa baddalna bi jannatayhim jannatayn. I la wo gaadini ɲiimaa fuloolu, Ala ko n naata i faliŋ, biriŋ wo laata i kaŋ, ŋa wo faliŋ i ye gaadini fula la, dhawatay uklin khamt, miŋ ye a loŋ ko domori koleŋ baalu le bi jee, yiroo le bi jee, miŋ i ka a fo ko irak, i ka a fo ko yiri kunaŋ baa le mu, nafaa maŋ tara a la domoroo la karoo la. Wa khamt, wo fanaŋ mu yiri kunaŋo doo le ti. A be ko yiri diimaa le bi jee, ŋa i bee faliŋ i ye yiri koleŋolu la. Wa athalin, aniŋ hani bii, ate yiri siifaa doo le mu fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ bee mu yiri kunaŋolu le ti, i maŋ ke yiri nafamaalu ti. Wa shay'in min sidrin qalil, anduŋ n naata i soo domandiŋ fanaŋ na, tomboroŋo to. Sidr ko i ka miŋ fo suruwaa kaŋo to sedem sedem, tomboroŋ. Ŋa tomboroŋo doo dii i la, a munta wo le mu domandiŋ maa ti miŋ nafaa be jee. Dhalika jazaynahum bima kafaru. Niŋ i ye a je ŋa i joo ɲiŋ ɲaama, i la kaafiriyaa saaboo le ye a tinna. Niŋ i ye ɲiŋ dinkiraa jiibee, ka a fo feŋ bi jee miŋ ka a fo a ye ko alba as-sababiyya, baayoo miŋ niŋ i ye a moyi kaŋo to, wo le mu ɲiŋ ne ye a sababu baayoo, wo le mu bisababi ma kafaru, i la kaafiriyaa saaboo kamma la. Wa hal nujza, bari nte Ala duŋ, n buka kuu jawu kelaalu joo, illa al-kafura, fo kaafiri kuu jawu baa doroŋ, kaafiroolu i la kuwo jawumaa, n buka i joo feŋ na fo i faŋo ye miŋ baara. Wa ja'alna baynahum wa bayna al-qura allati barakna fiha. Itolu be saatee miŋ to, aniŋ saatee barakamaalu minnu ŋa i ke i daa la, ŋa keeri ke wolu teema, barakna fiha, quran zahira, saatee doolu la minnu be bankeriŋ. A be komi saaliŋ fee ko, saateelu itolu be sabatiriŋ daamiŋ, aniŋ ka taa dinkiraa koteŋ saateeriŋolu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko i bee be bankeriŋ. Wo le mu i maŋ kii de. Wa qaddarna fiha sayra, taamoo ŋa a sooneyandi wo kono i la wo dinkiraalu to. I ka bo saatee to ka taa saatee, toora bi ke i ma, feŋ wo feŋ bi ke i ma. Ala ka a fo i ko, siru fiha layaliya. Ali taama wo saateelu to wo bankoo kaŋ, nte Ala la suutoolu la, wa ayyama, aniŋ tiloolu, aminin, ali be laamaaniyaariŋ. Ɲiŋ mu neemoo le ti miŋ Ala ye a dii i la. Silaŋo be dinkiraa koteŋ, bari itolu be daamiŋ, i la saateelu niŋ saateelu teema kenoolu bi jee, saatee doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu be bankeriŋ, silaŋ buka moo soto noo jee. Woto wo mu neemoo le ti Ala ye miŋ dii i la, i ɲanta i ye Ala jayi wo kaŋ. Qalu rabbana ba'id bayna asfarina. Bari i maŋ Ala jayi a kaŋ, i ko Ala ye ko janfoo ke n na taamoolu dammaalu teema, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ laamaaniyaa miŋ bi jee, silanbaliyaa miŋ bi jee, niŋ kuu mu Ala wo bondi jee baŋ, a be ko niŋ kuu mu i murunta i ka i faŋolu le danka, neemoo maŋ i wati. Wa zalamu anfusahum, Ala ko a fele i ye i faŋo tooɲee, fa ja'alnahum ahaditha. N naata itolu la kuwo ke kacaa ti ko taaliŋ taaliŋ kuwo doo ka kacaa moolu ye. ومزقناهم كل ممزق. N naata i kuntuŋ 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 siifaa muumee bee, wo le mu ka i bee destroy, ka i bee tiɲaa. Biriŋ tumoo miŋ na سيل العرم, wo jiiboru baa naata miŋ bota Iram, wo ye i la dam ɲiŋ saddoo miŋ be i bulu, a ye a boyi, baluwo be looriŋ miŋ kaŋ, silaŋ baluwo be looriŋ senoo miŋ kaŋ, wo tiɲaata le, bataa fele a naata lee kaŋ. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Miŋ ka fo teŋ de, aayoolu le bi jee moolu ye minnu ye a loŋ ko i keta sabarilaa baa le ti, i keta Ala jayilaa baa ti. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه. Iblis, a ye jikoo miŋ dii nuŋ Ala la, a ye miŋ fo Ala ye luŋo miŋ na, aniŋ Ala be waalii la Adama la kuwo to, a be ko Iblis ye wo kumoo tooɲaayandi itolu ye le. Baawo Iblis ko Ala ye le ko m be i bee le filindi la. Wo ye a tinna neema baa miŋ be i bulu, a maŋ i nafaa noo, a keta i bulu fenkoo ti, yankankatoo ti. Ala ka wo le fo ko, ولقد صدق عليهم إبليس ظنه. Iblis, a la jikoo miŋ be a bulu nuŋ, a ye wo tooɲaayandi ɲiŋ moolu kaŋ ne, فاتبعوه. I fele i bee naata Iblis nooma, إلا فريقا من المؤمنين. Fo moo doolu de, kafu doo de, liimaaneyaa moolu kono, wolu le maŋ Iblis nooma aniŋ ɲiŋ moolu nooma. وما كان له عليهم من سلطان. Bari ɲiŋ si loŋ ko seyitaanoo Iblis, a maŋ sembe soto moolu kaŋ. ما كان لهم عليهم من سلطان. Seyitaana maŋ sembe soto moolu kaŋ, إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة. Bari seyitaana ŋa a bula jee, a be taa kaŋ moolu kono, puru nte Ala n se yitandiroo ke moolu kono, jamaa le be liimaaneyaariŋ Ala la, ممن هو منها في شك. Ka a bondi moo doolu kono minnu maŋ liimaaneyaa, wo loŋ ka liimaaneyaa moolu niŋ liimaaneyaa baloo, ka wolu loŋ ali kono. Baawo i niŋ moo be siiriŋ, seyitaanoo ye naa, doo ye bula wo noo kaŋ. Anduŋ ite miŋ niŋ a be siiriŋ, ite bulata Ala le noo kaŋ. Woto silaŋ, Ala naata ka faranfansoo le yitandi moolu la, moolu minnu be sondiŋ ate Ala la, aniŋ minnu be sondiŋ seyitaanoo noomoo la. وربك, bari i si a loŋ i Maarii de, على كل شيء حفيظ, a mu tankarilaa baa le ti kuu wo kuu la, kuu wo kuu ate Ala le be marariŋ a la. قل ادعوا الذين زعمتم. Muhammad, a fo moolu ye, ali kiliroo ke ala koteŋolu la, ali ye minnu jiki ka a miira ko, من دون الله, Ala koolaa, itolu fanaŋ mu aloolu le ti, ali i kili baŋ, لا يملكون مثقال ذرة. Wolu te jaajee kesoo hakee mara la noo, في السماوات, saŋolu to, ولا في الأرض, i te a mara la noo bankoo fanaŋ to, وما لهم فيهما من شرك. Deŋ-ɲooyaa maŋ tara saŋo niŋ bankoo to, i maŋ Ala deŋ-ɲooyaa kuu la jee. وما له منهم من ظهير. Anduŋ feŋ te i kono fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye Ala deemaa le, tumoo miŋ na a be saŋolu niŋ bankoo dadaa la. Maa ko deemarilaa maŋ tara Ala bulu jee. ولا تنفع الشفاعة عنده. Bari n si ɲiŋ loŋ ko kanjuroo a te nafaa ke la noo Ala bulu moo ye, إلا لمن أذن له, fo Ala duɲata miŋ ye. حتى إذا فزع عن قلوبهم, hani fo niŋ tumoo miŋ na i ye silaŋ i sondomoolu kaŋ, wo le mu saayaa tumoo naata silaŋ, i ye wulindiroo be ke la puru ka taa danku Maarii la. قالوا ماذا قال ربكم؟ I si a fo ko ali Maarii ye miŋ ne fo? قالوا الحق, wo ali moo bee si a fo ko tooɲaa, Ala ye wo le fo. وهو, ate Ala, العلي, ate le mu mansa kototaariŋo ti, الكبير, mansa baa. قل, kiilaa, a fo i ye ko, i ɲininkaa, i ye a fo i ye, من, mansa jamaa le mu, يرزقكم, miŋ ka ali harajee, من السماوات, ka bo saŋolu to, والأرض, aniŋ bankoo to. قل الله, a fo i ye Ala dammaa doroŋ, wo le ka wo ke. وإنا أو إياكم لعلى هدى. Nte wa, ntolu walla alitolu, doo le be kandoo kaŋ, أو walla a maarii be في ضلال مبين, filibanteeyaa kono miŋ be bankeeriŋ. قل, kiilaa, a fo i ye ko, لا تسألون عما أجرمنا. Ala maŋ taa alitolu ɲininkaa la ntolu la kuu jawoo la niŋ ali ye a miira m be kuu jawu ke le kaŋ. ولا نسأل عما تعملون. Anduŋ ali fanaŋ ka miŋ baara, Ala maŋ taa ntolu fanaŋ ɲininkaa la a la. قل, a fo i ye ko, يجمع بيننا ربنا. Maarii miŋ mu Ala ti, wo le be n dammaalu teemoolu kafu la siniŋ alikiyama. ثم, wo koolaa, يفتح بيننا, a si faranfansoo ke, yeleroo ke n teema, بالحق, niŋ tooɲaa la. وهو, ate Ala de, الفتاح, ate le mu yerelilaa baa ti, العليم, anduŋ a mu lonnaa baa ti. قل, a fo i ye, أروني, ali n jeerindi baŋ, ali yitandiroo ke n na, الذين ألحقتم به شركاء, ali ye miŋ deŋ Ala la ko i niŋ Ala denta le, i niŋ Ala be kuu kiliŋo le to, i fanaŋ si batu noo le. كلا, hani de, feŋ ti jee miŋ niŋ Ala denta i si miŋ batu noo. هو الله, ate Ala de, العزيز, ate le mu sembetiyo ti, الحكيم, anduŋ a mu kiitilaa baa ti fanaŋ. وما أرسلناك, ite Muhammad, i si ɲiŋ loŋ ko m maŋ i kii de, إلا fo كافة للناس, moolu muumee bee. Anduŋ ko ŋa a je ɲaamiŋ, Ala ko, وما أرسلنا من رسول, سورة إبراهيم، وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Nene maŋ kiilaa kii fo a la kiilaariyaa mu a la moolu neŋo la. Niŋ Muhammadu duŋ naata ka ke kiilaa ti bee kaŋ, moo bee kaŋ. Mandinkoolu la kiilaa le mu, Suruwaalu la kiilaa le mu, Fuloolu la kiilaa le mu, Araaboolu la kiilaa le mu, Tubaaboolu la kiilaa le mu, moo taa nte, Ala le ye a kii bee kaŋ. Niŋ miŋ ye a muta ko ite le taa mu, i ye kuu ɲiimaa le ke, moo ɲiimaa le mu, i ye a ke i taa ti. Bari i kana a fo ko moo koteŋ taa nte, moo bee le kaŋ Muhammad la kiilaariyaa to. Wo le naa a ka a fo jaŋ ko, وما أرسلناك, m maŋ ite Muhammadu kii, إلا كافة للناس, fo moolu bee tu, بشيرا, i si i seewondi, i ye happy, i ye kontaani. ونذيرا, i ye i masilandi, wo le mu i si silaŋ. Niŋ kiilaa naata wo le kamma, woto a la leetaroo miŋ naata, a ɲanta fahaamu la le puru ɲiŋ kamma n si seewoo walla ŋa seewoobaliyaa. ولكن أكثر الناس, bari moolu jamaa baa, لا يعلمون, i maŋ wo le loŋ. ويقولون, i ka naa a fo fanaŋ ko, متى هذا الوعد, ɲiŋ laahidu luŋo a be ke la muŋ tuma le, wo le mu alikiyaama be ke la muŋ tuma le. إن كنتم صادقين, niŋ tooɲaa be ali bulu. A be ko biriŋ i ye i dantee ka a fo i ye ko alikiyaama bi naa le, duniyaa be baŋ na le. I ka a fo muŋ tuma le a be baŋ na, wo le mu niŋ a be ke la a ye ke saayiŋ bee ŋa naa a jiibee baŋ, aniŋ kuu miŋ i ka ɲininkaaroo ke wo le ɲaama. Niŋ tooɲaa be ali bulu, bituŋ ali a fo baŋ, muŋ tuma le mu. قل, kiilaa fo i ye ko, لكم ميعاد يوم, luŋ ne laahidi be ali bulu, لا تستأخرون عنه ساعة. Moo kiliŋ te dukundi la noo waati kiliŋ hakee la. Beŋo buka ke jee ka naa a fo kaari wolu maŋ naa. Hani minnu ka leeti, wali te leeti la. Wo le naa a ka a fo Suratul Infitar kono, وما هم عنها بغائبين. Moo kiliŋ te leeti la alikiyaama luŋo. A bee le bi naa la in time. Woto wo mu luŋ ne ti لا يستأخرون عنه ساعة. I te dukundi la waati kiliŋ na, ولا يستقدمون, anduŋ i te taa batu la fanaŋ. Ka a fo a maŋ sii foloo, bari ntolu wulita juuna ŋa sii nuŋ ŋa naa batu, moolu naa wuli, hani, a bee le be ke la siiɲaa kiliŋ. وقال الذين كفروا, minnu kaafiriyaata, wolu le ka a fo ko, لن نؤمن بهذا القرآن, ntolu te liimaaneyaa la ɲiŋ Alkur'aanoo la. ولا بالذي بين يديه, aniŋ miŋ be a ɲaatiliŋo la, m maŋ liimaaneyaa a la, miŋ naata a samba, m maŋ liimaaneyaa a la, m maŋ liimaaneyaa Alkur'aanoo faŋo la. Wo le naa niŋ i ye korosiroo ke, Alkur'aanoo buka kaawaakuyaa, a buka ke kaawaakuyaa kuwo ti moo ye miŋ maŋ laa a la. Bii m be ɲiŋ temboo miŋ to, moolu si a fo ko n na ɲiŋ karannaalu faŋ kono, sako n na ɲiŋ Arabu jamanoolu kaŋ, i si a fo i ye ko, hani n fanaŋ yaŋ, tubaaboolu ye ɲiŋ kuu kaari le bondi Alkuraanoo kono, tubaaboolu ye ɲiŋ kuu kaari le bondi Alkuraanoo kono, bari fo tubaaboolu laata Alkuraanoo la le baa? Alkuraanoo, moo buka feŋ bondi noo jee fo miŋ laata a la. Bari niŋ i ye a tara i ye kuu le bondi Alkuraanoo kono, wo, baawo Muhammad naata bee le, woto nafaa le bi jee woto. Itolu fanaŋ ye aniŋ moo bee faŋ. Wo le ye a tinna, i ka minnu maŋ liimaaneyaa ɲiŋ Alkuraanoo la, i ka a fo ko, I maŋ liimaaniyaa Alkuraanoo, i maŋ liimaaniyaa Muhammad la, i ka wolu muumee bee, wolu le be kaafiriyaariŋ Ala la, i ka a fo ɲoo ye ko n kana soŋ Ala. ولو ترى إذ, i miira, niŋ i ye a tara i ye ɲinnu je luŋo, إذ الظالمون, luŋo miŋ na tooɲeerilaalu, موقوفون عند ربهم, i be looriŋ Ala ɲaatiliŋo la. يرجع بعضهم إلى بعض القول. I doolu ka kumoolu murundi ɲoo kaŋ, sonkandiŋ meseŋolu be keriŋ, kiitiyo maŋ ke foloo. يقول الذين استضعفوا, i ye minnu lanfundi duniyaa kono, wolu le ka a fo للذين استكبروا, moolu ye minnu ye i faŋolu wara. I ka a fo wolu ye siniŋ alikiyaama ko, لولا أنتم, niŋ alitolu la kuwo le nte nuŋ, لكنا مؤمنين, ntelu nuŋ be tara liimaaniyaariŋ ne. Ya.